إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم والفرقان المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. وقال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. وقال تعالى: هدى للمتقين. الحمد لله. Tou eloz, tou louanz pou linik Kreater ki existe e ki ena pouvwar pou fer tou saki li anvi, e se limem ki donn tou so bann kreatir zot bann nesesite. E tou kreatir, dan ninport ki form, dan so form natirel, oubien inn fabrike, inn konstrir, tou bann kreatir pa merit ladorasion, zot mem, zot depann lor Allah subhanahu wa ta'ala. Sa idol ki'nn bat beton, inn met feray, inn ranze, li pe tini ziska ki Lekreater desid pou li grene. Ranze, dimoun inn ranze. Me detrir, se Kreater ki pou detrir li. Alhamdulillah, konbien idol finn ena dan letan, dan lepase, ki azordi, inn fini vinn lapousier, e pa trouv mem lapousier la. Mem ki grander li ti ete, ki groser li ti ete. Koumsa mem, konbien Allah subhanahu wa ta'ala, Lekreater, inn balie par delo ki li anvwaye an abondans, ki sa bann delo la pa profit dimoun. Se enn pinision. E osi koumsa mem, tranbleman de ter, bann koule de labou, bann siklonn, et cetera. Alhamdulillah. Bann frer, bann ser ki la, Allah subhanahu wa ta'ala, Lekreater, e osi tou bann ki ekout sa khutba la, tou bann ki ekout sa mesaz la, kone ki Dimoun imin, li rakont zistwar. Defwa, li rakont bann verite ki inn traverse, ki linn viv, oubien bann ki'nn viv avan li rakont li. Me petet pou ena bann tipti defeksion, volonter ou involonter ladan. E osi koumsamem, ena bann dimoun rakont zistwar pou fer dimoun dodo, pou fer gagn somey. Oubien ena rakont zistwar pou fer dimoun riye, oubien pou fer gagn per. Me le Kreater ki posed lakonesans, ki konn linvizib, kan li, li rakont zistwar, li napa rakont zistwar pou fer ou pas ou letan, oubien pou fer ou gagn somey. Non, le Kreater, kan li rakont bann zistwar ki'nn traverse dan lepase, ki bann dimoun pa ti kone, dan lepok ki li pou rakont sa, li rakont li dan le pli tipti, tipti detay ki ena, e pena okenn foste, napa okenn azoute oubien retire. E kan li rakont zistwar, pou bann ki zot leker inn gagn sa limier ki apel iman pou fer diferans ant Kreater e so bann kreatir, sa bann leker la, kan Allah subhanahu wa ta'ala li rakont sa bann zistwar la, se pou kas somey, pou kas ou somey, pou kas ou letarzi ki ou ete, pou kas ou routinn, pou fer ou aware, konsian de sa ki pe pase otour de ou. Sa Koran la, li finn desann pre 1450 bann ane de sela. 1450. Me koumsi sa Koran la, kan nou pou lir sa ki nou pou lir la, pou sa kelke minit ki nou ena la, koumsi aster la sa bann ayat Koran la pe desann. Me selman, fode ki ou konsian ki toulezour, le Kreater pe donn nou linformasion de sa ki'nn pase avan ki lezet imin inn vinn lor sa later la, e tou bann ki'nn viv ziska azordi, lepase, leprezan e lefitir, inn fini dir pou sa lemond la, e apre sa lemond la osi ki pou arive, inn fini donn detay. Alor, pou bann ki konsian de sa verite la, zot bizin pran kont sa linformasion ki Kreater donn zot toulezour. Pa aster la ki pou al fer enn nouvo nesans, pou al rene. Non. Bann dimoun ki ena iman, toultan li vivan. Apartir so nesans, li vivan. Avan so nesans, so nafs, so roh, inn aksepte, inn rekonet ki le Kreater ki'nn kre li. Tou imin inn, non selman inn temwagne, me inn aksepte ki wi, ou nou Kreater. Tou dimoun, tou nafs inn dir sa. Alastu bi rabbikum? Qalu bala. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pa ti pe koz ar ou gro gro lekor ki manz bef la, non. Ti pe koz avek ou nafs, avek ou lam. Tou dimoun ti dir wi, bala, biensir. Allah subhanahu wa ta'ala pou repoz sa kestion la yawm al-qiyama. Alor, bann ki gagn sa kado la, zot bizin konsian ki toulezour, gramatin tanto, Allah subhanahu wa ta'ala, 24 er lor 24 er, pena siklonn, pena tranblemandeter, pena nanye ki anpes ou gagn sa linformasion la. sa Koran, parol Kreater. Donk, nou ti dir ou dan le komansman, listwar, dan sa Koran la, ena enn soura, enn sapit, parmi le 114 sapit, sapit, 28em sapit. 28em sapit, 28em soura, soura Al-Qasas. Al-Qasas, listwar. E le Kreater, Subhanallah, glwar a li, limem kone pou ki rezon li'nn donn sa soura la so tit listwar. Pourtan, dan soura Youssouf, dan soura Youssouf, Allah subhanahu wa ta'ala pe rakont nou ahsan al-qasas, pli zoli zistwar, pli zoli zistwar, pli zoli mervey. Pourtan, li'nn dir sa laba. Me isi, dan sa soura la, so tit se listwar. E konsernan ki kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala pou rakonte, konsernan enn tiran, enn zalim, enn dominer, avek enn ki vinn ranvers sa dominer la. Firaoun, Faraon. Sa kouma ou tande, mo fini kone sa, pe fer kalifikatif a enn dimoun sa. Fer enn kalite enn dimoun, e kouma enn Faraon. Fini dir ou tou sa, pa bizin rakont tou zistwar la. Ou dir enn dimoun enn Faraon, bizin fini konpran, kone ki ete sa. E kan dir ou Moiz, fini konpran ki ete sa. Lemal e lebien, linzistis e lazistis. Allah subhanahu wa ta'ala dir, Bismillahir Rahmanir Rahim, Tasin Mim. Sa se bann let alfabet ki ena dan sertenn soura, ki koumans sertenn soura, e sa pa'nn donn nou detay konsernan sa. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li osi pa'nn donn nou detay konsernan sa. Alor, napa deklar pli malin ki Allah, pli malin ki Kreater e pli malin ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Inn donn nou sa, ou lir li koumsa. Tasin Mim, tilka ayatul kitabil mubin. Sa, vwala, sa se bann ayat, se bann verse dan liv ki met kler, ki met kler ant ki kiksoz, fer diferans ant ki kiksoz, ant lebien e lemal, ant laverite e lafoste. Alhamdulillah. Zis samem ase pou fer ou konpran. Si ou ti pe dormi, ou kas ou somey. Si ou ti dan letarzi, ou kas ou letarzi avan ki ou rant dan koma. Ase sa. Tilka ayatul kitabil mubin, ki met kler, kler, met tou a la limier. Pena, be, non, atansion, non, non, non. Kler, net, tilka ayatul kitabil mubin. Alhamdulillah. Kouma nou pou al konpran valer sa Koran? Kouma nou pou al konpran linportans de sa Koran la? Kan nou pou konpran linportans de sa Koran la? Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Natlu alayka min naba'i Musa wa Firaun." Nou pe rakont twa, o profet, sannla, Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki enn imin. Me parmi lezimin, li enn eli, li spesial, pena nanye parey kouma li. Me selman, li pa konn tou kiksoz. Seki Allah subhanahu wa ta'ala fer li kone, sa ki li kone. Donk, li pa ti konn sa, li. Allah subhanahu wa ta'ala pe fer li kone. Petet ti ena bann dimoun a set epok ki ti pe rakont konsernan Mousa, Firaoun, me pa an tout verite. La isi, Allah subhanahu wa ta'ala pe rakont leprofet sallallahu alayhi wa sallam an tout verite. "Natlu alayka min naba'i Musa wa Firaun." Nou pe rakont twa konsernan levennman konsernan lavi, enn parti de Mousa, Moiz e Faraon. Kifer Allah pe rakont sa? Kifer Allah pe rakont sa? E Allah dir, bil haqq, an tout verite. Li qawmin yu'minun. Li qawmin yu'minun. Pou kisannla? Pou selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala pa kone kifer inn donn mwa sa kado ki apel iman, inn donn ou, inn donn ou, inn donn ou, inn donn ou, pa'nn donn tou dimoun. Pou sa bann dimoun ki'nn gagn sa kado spesial, sa faver spesial, pa konpran ki valer sa iman la ena. Pou sa bann la ki Allah pe rakont sa. Pe rakont o Profet sallallahu alayhi wa sallam, answit a kisannla, enn pep, enn qawm, enn ummati, enn kominote krwayan ki ena iman. Ki pe rakonte? Inna Firaun. Sertennman, kan ena inna, kan ou lir inna dan Arab, dan Koran, si ou pa pe gagn letan aprann enn tigit Arab, pa pe gagn 2 minit par zour pou aprann enn let Arab, alor nou dir li la. La nou dir li la. Inna. Kone sa? Inna a'tayna. Sa ou kone, inna a'tayna. Inna, kan ena inna, pe met lafors, pe met lanfaz. Dan premie, Allah subhanahu wa ta'ala inn dir mubin, enn liv kler. Dan deziem ayat, Allah inn dir koumsa, bil haqq, an tout verite. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala pe met inna, vreman, sertennman. Inna Firaun, sertennman sa Faraon la, sa tiran la, sa dominer la. Inna Firaun, kifer Allah pe rakont li, ala fil ard, li'nn depas limit. Ki li'nn fer? Li'nn gagn konpetision galoupe 1000 met, li'nn gagn meday lor, oubien li'nn naze, li'nn gagn meday lor? Inna Firauna ala fil ard, li'nn depas limit lor later Allah. Li'nn depas limit lor later. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala pa kontan bann ki depas limit. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Mo demann Allah subhanahu wa ta'ala momem pardon bann erer ki mo'nn fer. E pou zot osi, e pou tou bann ki'nn gagn sa kado ki apel iman. Zot osi, mintnan mem, demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon bann erer ki zot inn fer, zot pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala enn gran pardoner. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن فرعون علا في الأرض. Firaoun inn depas limit. Alor, konbien parmi nou ki konn sa? E konbien parmi nou ki pa konn sa? Donk, pena pou lev lame, sakenn limem, li bizin fer so letopsi pou li konpran kot li ete. إن فرعون علا في الأرض. Firaoun inn depas limit. Linn depas limit. Linn deklar limem pli gran. E dan bann lezot soura, Allah subhanahu wa ta'ala dir, non selman li dir, "Mwa zot Bondie," li dir, "أنا ربكم الأعلى." Mwa, mo zot Bondie ki pli ot. Li dir, "E Mousa," li dir so bann pep, "O bann Izrael, ranz enn latour pou mwa, mo pou al shake hand avek Bondie mwa." Sa Firaoun sa. Li dir, "Touy sannla." Lot la ti kondane amor, larg li. Bril sa bann dimoun la. E get isi ki Allah subhanahu wa ta'ala pou dir, kifer Allah subhanahu wa ta'ala dir inn depas limit. وجعل أهلها شيعا. وجعل أهلها شيعا. Li'nn diviz sa kominote la. Ala li la. Vwala kifer nou leta koumsa. Pa'nn dir ou taler la, dan komansman, si ti pe swiv, pa ti pe dormi, sa Koran la, koumsi aster la, li pe desann la. وجعل أهلها شيعا. Enn ti bout isi, twa to group, twa to parti, twa to lekip, twa to jamaat, twa to politisien, twa to minis, twa to depite, twa to lerwa, sakenn enn ti bout, kase bout. Pa'nn dir ou, linion fe lafors, lalians pa pou sot dan lesiel, pa pou sot anba lamer. Kifer fer sa? Kifer fer lalians? E ou, Allah subhanahu wa ta'ala inn fini deklar ou, إنما المؤمنون إخوة. Zot tou bann ki gagn sa kado ki apel iman la, zot frer. Allah subhanahu wa ta'ala dir, zot frer, إخوة. Premie travay ki Firaoun ti fer, وجعل أهلها شيعا. Fer ou vinn lapolitenn rasi. Pa pou kapav ramase sa, bizin rod lapel pou ramase. Answit, ki arive lerla? Ou vinn lapolitenn lapousier, يستضعف, ou afebli, Allah dir. يستضعف. Kifer li'nn fer sa? وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة. Li fer zot afebli. Kan ou fer divizion, ou afebli. Sannla la so masjid, sannla la so madrasa, sannla la so imam, sannla la so sheikh, sannla la so pir. Ale mem. Kontan get YouTube, gagn lokazion, get enn tigit. Pa pe ankouraz ou pou get sa, mwa. Me li la, linformasion la, li la. Get enn kou dan Lenn. Ki kalite? Pena mo pou kapav kalifie sa kantite shirk. Pa bann lezot kominote, non, non. Bann ki ena nom Mohammad, Fatima, get enn tigit. Ou le, inn ariv ler, mo dir ou, ou servo nepli travay. Ki enn dimoun ki gagn Koran kapav fer sa kalite aksion la, sa kalite aktivite la, sa kalite fet la? Subhanallah. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, inn kas-kas zot par bout Firaoun pou li afebli zot. يذبح أبناءهم. Pa dir koumsa, Allah pa dir, li ti pou koup bann zanfan. Kone ذبح vedir koupe, koup likou. Likou mem ki koupe. ذبح vedir koup likou. Samem ki nou, nou dir, nou fer zaba, kourbani, nou fer zaba. Koup zot bann ti zanfan, bann ti bebe, koup zot lagorz. Ebe sa Firaoun dan so lepok, tay koumsa li'nn fer, hein? Ay, wallah, koumsa li'nn fer Allah. Abe to pa pe trouve, pa pe pran kouto, zordi pe fer bom, pe zet lor to bann ti frer, ser. To pa pe trouve? To pa pe trouve ki Koran laverite zordi la pe dir, aster la, la pe dir dan Lasiri la, pe zet bom lor to bann ti frer, ser, lor bann ti pti baba? To pa pe konpran Koran, to pa pou resi konpran Koran, to pa anvi konpran Koran, pou ena enn zour kot to leker pou anvi kontan Koran. To leker pa pou ena nanye pou enn sel kiksoz, zis Koran. Kan sa? Kan sa? Al reflesi pou al kone kan sa. يذبحون أبناءهم ويستحيي نساءهم. Apre sa, separ zot bann madam avek zot. Ki pe pase dan tou bann lager? Ki pe pase dan tou bann lager antie dounia? Mo football, mo zwer, mo lekip, mo zwer pe fer sijda. Deza trouve dan hadis, bann sahaba inn fer sijda akoz li met gol. Mo zwer pe fer sijda. Mwa, mouazinn inn kriye mwa pou fer sijda obligatwar lor mwa. Mo gagn letan. Mo enn gran fans. Kontign fans. يذبحون أبناءهم ويستحيي نساءهم. E separ zot avek zot bann madam. Get ki pe pase, ou pa trouve, ou pena lizie, ou bizin met linet. Aste linet, mete. Ou sourd, aste laparey, met dan zorey. Me selman, kan Allah subhanahu wa ta'ala inn donn ou lizie, inn donn ou zorey, e Allah Ta'ala dir, "صم بكم عمي فهم لا يرجعون." Zot pa pou ekoute, zot pa pou pran kont, zot pa pou pran kont, zot pa pou reflesi. أم على قلوبهم أقفالها, oubien lor leker ena kadna, ou pa pe interese pou konpran. Alor, ki'nn arive, koup zot bann zanfan, zot lagorz, egorz zot, egorze, se, ذبح, se koup lagorz. Ki kantite inn touye, ki kouto inn servi, sipa dima 32, pa kone. Me azordi dan lemond kot nou pe viv, bann ki ena lizinn, ki ou bizin konpran bien, ou bizin aret dormi. Bann ki ena, kifer? Kifer enn boulanze ouver isi la? Kifer enn boulanze ouver isi? Parski li kone dimoun bizin dipin. Li kone tel ler, dimoun la pa pou kapav enn lot plas pou gagn dipin, isi ki li bizin vinn gagn dipin. Me koumsa mem sa, mo fer lizinn, mo fer lizinn zarm. Ki mo pou fer sa? Met dan mize? Met dan mize? Ase mo'nn kwi dipin. Mo dipin pa pe vande. Mo pa bizin fer de mwa zwann li, oubien mo les li rasi, mo donn zwazo manze. Ziska zwazo toufe mor. Mo bizin fer sa. Me kifer ena lizinn zarm? Bizin vande, ki pou fer zarm la? Bizin touye. Me ki mo fer? Mo pran mo zarm, mo touy momem? Momem aste, momem vande, momem manze tou? Non. Samem ki pe pase antie dounia. Ou anvi get YouTube? Alhamdulillah. Tou letan, Allah subhanahu wa ta'ala, kouma nou dir ou, sa Koran la, li pou res vre. Tou letan pou ena Faraon, tou letan pou ena Mousa alayhis salam, tou letan pou ena Faraon, tou letan pou ena Moiz. Al gete dan Nasion Zini, al get sa bann konferans de pres ki Erdogan inn fer, alhamdulillah, e ki Imran Khan inn fer. Zot inn fer enn dawa inkrwayab. Zot inn fer enn dawa, alhamdulillah, azordi, lemond kot nou pe viv, sa portab la, li ena so lavantaz. Linformatik, li ena so lavantaz. Tou antie dounia inn gagn le mesaz de Lislam atraver sa de dimoun la dan Nasion Zini. Al gete. Al gete. Napa al get lekip ki, kan li zwe ar lekip ki pli feb, li gagn bate. Kan li zwe ar sa ki pli for ki li, li gagne. Ou pa ankor resi konpran sa? Enn zwer pe vann sipa 100 milion ero. Ou pa ankor resi konpran? Kan pou konpran? Sa bay la, toultan kan li koze, li koz konsernan foutbol mem. Avek ki pou koze? Kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti vini, bann dimoun ti pe ador idol, ti ena 360 idol kot Kaaba. Ki li ti al koz Manchester? Ki pou koze? La taler pou sorti la. Pou ena boukou parmi bann frer ki la, pou dir, "Ey, sa, ki pou fer si pa get foutbol, nou pou vinn fou, ki pou fer, ki pou al fer, pou al fim ganja, pou al..." Ah bon? Me kifer to pa dir, "Ah, si mo pa ti get foutbol, mo ti pou get sa bann interview la. Si mo pa ti get foutbol, mo ti kapav lir Atwari Daroud enn fwa lor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam." Kifer to pa dir sa? Alor, toultan rod move lexanp. Arete ar sa. Nou bizin get fim indien, bann kala, bann nani ki anba. Al gete ki ou bann akter fer. Al gete si pa enn parmi ou bann akter ki ou kontan, ou bann Khan ki ou kontan. Al gete si pa linn ouver so labous enn kou, linn dir koumsa, sa bann frer, ser ki dan Kashmir la, zot inn fer domine ar zot, zot inn ferm zot pandan pre 50 zour la. Alor, letan nou get sa, Si nou konpran nou din, nou aprann nou din, nou aprann nou relizion, nou etidie nou din, nou pou konpran ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e so bann fami inn pas ladan pandan 3 an. 3 an ti avoy zot dan enn vale, vale Abi Talib, vale Abu Talib, pandan 3 an zot res laba. Personn pa koz ar zot, pa vann ar zot, pa aste ar zot, pa marye zanfan zot, nanye. Me selman, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan inn desann dan sa Makka la, Yawmul Fath, tou al kasiet. Tou al kasiet. Me koumsamem, Firaoun li kontign exis, me pou ena bann Mousa e Haroun ki pou ena. Alor, mo donn nou de, al get sa. Imran Khan, Premie Minis Pakistan, Erdogan, Premie Minis Latirki, e ena de frer, Mousa e Haroun. Nou pa kapav konpar enn profet avek enn dimoun sinp, me bann kalite. Ena de frer, Asaduddin Owaisi, Akbaruddin Owaisi dan Lenn, de politisien. Al get sa travay ki zot fer, lalit ki zot pe amene. Ler ou get sa, vremem ou fer vizion Mousa avek Haroun. Demann Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah Ta'ala fer momem konpran sa bann verite la. Mo'nn dir ou la, Soura Qasas, al lir li, nou lir trwa, kat ayat la, al lir li pou gagn bon lide. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala inn fer parmi sa bann zanfan ki zot ti pe touye la, inn anpes touy li, inn amenn li, inn donn li tou sekirite, e limem ki vinn detronn sa Firaoun. Demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah Ta'ala fer nou konpran sa bann verite la. E osi demann Allah subhanahu wa ta'ala ki fer nou gagn lamour pou sa Koran la. Lamour pou tir vre linformasion dan sa Koran la, pou nou met an pratik e pou nou partaze e nou benefisie, inshallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. Demann Allah subhanahu wa ta'ala ki donn lasante tou bann ki malad, tou bann ki andete, efas zot, pey zot bann det, tou bann ki dan lager, li protez zot, bann ki pe gagn lamor dan bann lager, ki donn zot bann shuhada, inshallah, e li donn laviktwar ummati Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e nou sers proteksion avek li, fer nou mor kom enn vre mizilman, e li fer nou protez nou kont pinision kabar, li donn nou enn zoli plas dan so jannat, e li protez nou kont dife jahannam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل مني إنك أنت السميع العليم وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. أقم الصلاة.